Salam alaikum. Bismillah. Voilà, ces derniers temps, أخبار هاد في التلفزيون في البوست لا في راديو تروطوار بارتو أنا أونطون كو حبسوا فلان داو فلان سمعوا فلان شافوا فلان روحوا لفلان. ماذا بكم dans la mesure du possible حنايا l'officiel on veut on veut le voir dans la télé حنايا نيكوتي le voir comme on le voit كي دوا دار الشرع وريهولنا داخل خارج لابير خلاص يا اخي دوك خليونا من ماكو مازالكم. Si vous voulez assainir la vie politique et publique de l'Algérie, c'est comme ça. Il faut un nettoyage على بالي nettoyage à grande eau كيما يقول لك. Si تردو ما تكفيش tellement c'est pourri tellement c'est الفساد يقول لك الفساد c'est quoi? C'est la résultante d'un système pourri. هذا ما كان. سي علاش الناس يقول لك السيستم كاع يروح كاع. C'est normal parce que c'est lui qui a engendré toute cette situation. Les hommes, ils ont participé, parce que ils sont contaminés. C'est un virus, la غالب. عندهم الكونسير ما يتستازي ما تقدرش هذا السيستم تنحي وتخلي il est plein, il est partout, il est touché. Il faut le nettoyer كاع. وتجيب واحد اخرين وكاين اغوغو il n'y a que ça. Les hommes et les femmes, ماشي غير capables, compétentes, les connaissances, les diplômes, les grandes universités dans le monde قراو qui sont ici ou là-bas. Donc بركا ولا من هادي تاع كاع لي institutions. Mais les institutions depuis quand elles ont fonctionné غير للفساد les institutions. La P1 c'est quoi? C'est une boîte aux lettres. Sinon c'est pire. كاش نهار وريونا ولا كاش نهار حبسوا un programme tel président, parce que je suis un programme gouvernemental, parce que c'est un régime présidentiel, ou une loi ما جاتش. تو كلش جا سير هذوك لي ديبيتي يروحوا كانوا ما يروحوش يخلوا ديروغاسيون ما يدوا في الدرام ا غوش و ا دروات ils étaient là que pour s'enrichir. Donc si vous voulez vraiment assainir هذا الجو هذا الكليما هذا il faut l'indépendance de la justice. Il faut faire la séparation des pouvoirs. كما قال لك اللي خرجوا العلماء تاع لازم un pouvoir peut contrer un autre pouvoir. ماشي كاع les pouvoirs entre les mains d'un seul bonhomme. d'un bouteflika كيما ينومي يدير واش يحب. دونك الاخر pour lui renvoie l'ascenseur. C'est sûr ياخذ له الراي يديكتي له بالتليفون يهضر له يفيك. Il devient كاع c'est des exécutants. Personne n'est libre de ses gestes ولا شي حاجه. أما لا لازم l'indépendance du juridique, du législatif et de l'exécutif. هادو كي تبريبارو كل واحد يدير l'un est indépendant de l'autre. تشوفوا كيما ça fonctionne. Sur le papier على بالنا بلي la peine peut dissoudre un gouvernement بصح jamais صرات. ما عجبش بروغرامي فوا دو فوا ترجوتي لازم d'autres élections باش يكون un autre gouvernement. اليوم نو لعب حميده رشام حميده اللي يسربي القهوه حميده اللي يدي الدومينو مول الدومينو حميده كاع حميده. دونك باقي سيدي لا بودغ زيو انا كاع. دونك لازم هاد لي بوفوار l'un indépendant de l'autre et l'un peut contrer l'autre. ما يحبس un pouvoir غير un autre pouvoir. و la justice c'est la base, c'est le cœur, c'est le cœur تاع l'Algérie. ولا البا بيان ولا la justice تخدم خلاص غير تهنى وان شاء الله كل شيء ينجح. L'influence sans bien sûr بلا ما نظلموا الناس. ولي دوسيي ça manque pas en Algérie. Tout est pourri dans tous les domaines. Dans tous les domaines. فساد كي تسمع اليوم ساعات حوايج ما تامنش بهم وبيناتهم ومازال قدام. Donc voilà on vient avec هذا هو l'objectif تاعنا ان شاء الله. ولي مارش مازالهم ou les autres تاع la semaine bien sûr. وراكم تشوفوا là où il y a الناس تصدم خلاص ما تخليش يريسبكت با. سي با دي جون ريسبكتي. دي جون كدا خامجين بوري à ce point on les respecte pas. هما ils n'ont jamais respecté le peuple. قايد صالح خف روحك شويه فهمت. سي دير ماشي عباد لا بيرت دو طون اللي فولو اكو تريغلي ولا كونت ولا كو كش ما تخبي ولا سيدي ما قول ولا صح ديال نيتك. باسكو البروغرام باين نحوهم خلونا نجيبوا ان كولاج باش يسير ندخلوا في الانتخابات نعاودوا لا كونستيتيون والسلام عليكم تنطلق البلاد. يا ربي عام ولا فرات
باش كل شيء يتبدل، ونتوكلوا على الله إن شاء الله مع الناس الصالحين. السلام عليكم والله يعاونكم.